He pua werewere I Rotorua moana, a he mātai whakatūpato, tō te mātanga tai au. Ko te karere matua, kia kaua tātou e kuhu ki te wai, e kai ngā kaino te wai, e inu rāna I te wai. Tainua, kua puta mai te karere, kua haumaru, kua wā te anō hoki tātou ki te hono anō ki tō tātou wai. Hakoa ko waimeha here te pua kohu ki te awa hau nei. He taumata tērā o te huaketo, o te pūkohu ki roto te wai, kua paihana, kua pāhawa katoatia te wai. Nō reira, ia raumati, o I te tainga mai o ngā hihi a tamanui te rā I roto pū o te ngāhuru, kua ki te tātou I te rātuwhai ahutanga ki roto I te wai. Engari I enei tau tata nei, kua tino ki te ia raumati, ka mutu kua tino piki ake te taumata o te paihana o te wai. Nā te āhuarangi, nā te kaha o te hamuti e rere ana ki ngā wai, o tira nā te paruparu katoa o te wai. We normally get a bit of algal bloom most summers. Yeah. With this recent bout of hot weather, it probably set it off. Dove's done some testing on it, so we're still waiting the test results. But once we get those back, we'll know sort of what restrictions we'll have to put in place to sort of keep people safe. Tere ana rā I te moana e matāra mai ana aparāwai. Ka algae bloom, ka tīmata ko nā pondings. Wera mō mate o te tamariki mokopuna I haraia mai nā me nā namu, ai, wera momo. Ko whai whea ko Alio Rika I roto I ngā tau, I nā rā ko ngā tamariki tonu te whiunga o ngā momo māwiwi a ngā pua kohu. Engari, me pērā I ngā tupuna, me rongo ki te mauri o te wai. Rea te rereke o te kaitiakitanga o nāia nei ki Onehe. Rea te rereke, ka noho mai I roto I te whenua. Ka tiaki mai ko te whenua me te awa e rere nei. Engari ko te whenua e orana. Kei te here tonu ngā mahi a ngā kauni he raro matawai, kei te tūtonu ngā rāhui, engari mena rā he take wai, me whakapā tonu atu ki te kauni he raro he. Hēni te mate koewi tēnei, mā Aukaha.